stór sem barn sko en sko þegar maður var nú eldast og svona sko ef maður var að lesa yfir með að taka nú beini sem þú ert að gera þetta sko þá sagði hann bara já og brosti og það var ekkert meira sko þá vissi maður það að hann ætlaði að gera þetta sem hann ætlaði að gera þá maður var að lesa yfir honum það var alveg hreina línu við því sko Nú farið sínu fram? Já, fór sínu fram, já Hvaðan kemur tónlistargáfa annars? Já, ég veit það ekki Þórður er laglust og lítur vel frá mér Er þið bara í ættinni? Ég veit það ekki Ekki sem maður veit tónlistar það nú svona Söng Ég og mamma hennar Sigríður Ellu við erum bræðra dætur Kannt að meta það sem hann hefur samið? Já Mörg mjög fallega eftir Mjög fallega Áttu einhver uppáhaldslög í? Æ, Vetrarsól En músíkinnans í dag? Ég veit ekki, hann er að gera eitthvað sem ég skil ég Hvað myndirðu vilja að láta hann gera þú fengir það ráða? Komur lög eins og blá augun og fyrsta kossin og slags Finnst þér ekki að hafa rest úr honum sem tónlistarmann í gegnum árum? Ég mjög hrekin að honum Komið sæl og gleðilega páska. Nú það var hluti af fjölskyldu Gunnars Þórðarsonar sem að byrjaði þennan þátt. Þetta voru foreldrar þínir og þrjár systur Gunnar Já. Sem við hittum á dögunum í Keflavík. Jú, við farið til Keflavíkur sem þetta. Ég fótt í Keflavíkur. Já. Næst elstur í röðu síðu sískina, ekki sagt? Já. Já, já. Ég hérna, og þar mér býði ég því velkominn. Það gæði fyrir það. Ef ekki að gefa tónskáldinu klapp svona því? Þú ætlar að eyða með okkur páskakvöldi, Gunnar? Já, mín ánægja, það mín ánægja. Já. Ég hérna, þú ert vonandi með gítari með þér. Já. Þannig er ekki að grípa það svona, gefa okkur tóninn. Gefa okkur tóninn? Já, fyrir kvöldið. Já, já. Já, gleðilega páska, og gleðilega páska, þetta. Það var gott lag. Nó, mér var sem þetta bara hlók gott. Þetta er bara svona... Geturðu sungið, Gunnar? Já, já, hann geta allir sungið. Ætlaðir að reyna að koma Pabbi því? Pabbi minn er ekkert laglaug, sko, hann er miskilningur, sko. Ætlaðir að koma því á framfæri hér og ætlaðir að nota þetta tækifæri til að sýna að þú getur sungið? Nei, ég hef nú aldrei haft miklu ambisjónur í söng. Ég sé að Helga verður ekki sel þarna, hann verður dálítið órór í sætinu. Mér fannst þetta afburðalag. Gott lag. Gott lag, söngurinn strax og svona, einmitt þessi öryggi og þetta öryggi sem einkennir söngunnas og lagasmíðin hafði öll þessi einkennir. Fyrst okkur fannst okkur ekki sjálfum svona? Þetta er fyrirmyndum. Ha, alveg þetta er fyrirmyndum. Þetta var Gunnar Þórðarson, með betri lögum sem hann samið. Þetta verður hans tækifæri til að sína söng hæfileika. Annars hérna, þegar þeir komu hér inn þessir piltar, þá spurðu þeir hvar Skuggi væri. Varst þú kallaðið Skuggi, Gunnar? Já, ég var kallaðið Skuggi, já, í gagnfræðaskóla. Já, af hverju var það, Engilbert? Já, það er náttúrulega Setós hljómsveitinn og svo var skólan hljómsveit sem hét Skuggar. Já. Og hann var fóringin í Skuggum. Já, fóringin í Skuggum. Þú þarf að kallaðið þetta ennþá? Nei, Jensen hann skýtur í samvittöldum. Já, akkurat. Hvernig hérna, ég var að spegla við þegar ég fór til Keflavíkur um daginn og hitti foreldra þína. Þá sagði mamma þín mér að hérna, hana hefði nú kannski mest langað til þess að þú yrði læknir þegar þú yrði stór. Hvað heldur að þú hafir alltaf að verða þetta á þessum árum í kringum 50, Gunnar? Ég hafði ekki hugmynd um það. Nei. Vissi ekkert hvað myndi verða. Nei. En hvað varst að bralla þarna með skólanum? Varstu ekki að vinna svona sitt að byrja? Í frysthúsi og fór á síld eitt sumar með pappa, 15 ára held ég, 14-15 ára. Og svona í blikksmiðju og svo fekk maður bílprófi 17 ára og þá náttúrulega var farið upp á völl og unnið þar á amerískum pick-up. Mér finnst nú óþarf að þú dragið það undan að þú varst í sveit hjá Stefáni Valgeirssyni. Það er rétt þess, já. Voruð þið ekki hérna saman? Framsóknarmaður? Já, Gunnar, já. Voruð þið ekki saman hérna, þú og Rúna Júlíusson einmitt á vellinum, að vinna þar? Já. Rúnar? Ég var nú leigubílstjórinn á vellinum, eins og það var kallað þá. Já. Já, já. Og hérna spóluðum úr okkur bíladelluna, hugsanlega, allavega ég. Já, ég líka held ég. Já. Og það var, við vorum átta gata tækjum. Pick-up
Og hafðu flugbrautir til að leika okkur. Flugbrautir til að leika okkur, sko, það var alveg, það fór fljótt. Já, enda hérna þeir munaði reyndar líka fyrir ýmislegt annað í Keflavík heldur en tónlistina. Og ég komst að því líka þarna á dögunum þegar ég var þar á ferðinni og heitti þar góðan mann sem mann vel eftir þér. Þegar þú heyraði? Já, ég mann vel eftir Gunnari. Hann var með þessum strákum hér í fótbolta, má segja, allan daginn frá því þeir vöknuðu og hanga til þeir fór í háttinn. Og Gunnar var Íslandsmeistari, fyrsti Íslandsmeistari sem að, eða í fyrsta leiðinu sem að varð Íslandsmeistari hérna í Keflavík í IPK leiðinu 1959. Og þá spilaði Gunnar á hægri kanti, ég man vel eftir Gunnari, hann var ansi lægin knattspyrnumaður og fór vel með bolta og hann hefði ábyggilega geta náð nokkuð langt í knattspyrnuna Gunnar ef hann hefði haldið áfram. Hefur hann nokkuð tíma samið lag fyrir IBK? Nei, það er nú kannski ágætt að minnast á það, því að ég einhvern tímann þá talaði nú það við Gunnar að það verði nú eiginlega komið tími til að við fengjum hressilegt lag frá honum. Hann væri nú í því að semja fyrir hinn og þess aðila og það var nú eiginlega komið tími á það að hann kæmi með lag fyrir okkur hér. Hressilegt IBK-lag og það er á mitt ágætt að stinga því aðan núna. Jæja, Gunnar Þórðarson, hvað er lagið? Já, ég, Hafsteinn hefur hringt í mig og þeir hafa margir hringt í mig þarna sunnan og ég hef alltaf sagt því alveg sjálfsagt. Komið bara með textan, hvað það syngjum og þeir fáið lagið sko tvindunum setna. Já, er ekki, og það væri mér mikil ánægja. Þannig að þú ætlar ekki að byrja neitt hér og nú? Nei, ekki hérna, nei. Þetta er eins og fáið keflingar hérna. Já, það er nefnilega það. Við gleymum nú þessum ágæta sal, ef ekki kynna þetta fólk til leiksins. Jú. Ha, þetta eru viniðinni sem fylgdu þér hér í kvöld. Já. Og ætla að styðja okkur með ráðum og dáð. Það er hérna, þetta eru nú mest ljómlistamenn og Magnús Kjartansson hér á fremsta bekk. Fyrsta bekk. Á, fyrsta bekk. Það er það. Við líð hans eru eitt sæti og þar verða gestur og ganganda fergunar og þú hann á ýmsum hér í kvöld. Það verður mikið að gera hérna. Já. Og þar á bakvið höfum við Helga Pétursson útvarpsstjóra. Og hljóð. Og bassaleikara. Þakkaði fyrir að Gunnar. Og sönglara. Þakkaði fyrir að hlýli orði minn garð. Nú og hvorki meira en ég minna en hljóma sjálfa frá Keflavík. Hljómur. Rúnar Júlíusson. Rúnar Hljómur. Erlingur Björnsson og Engilbert Jensen. Ah. Og þar fyrir aftan Þorsteinn Eggertsson, blaðamaður og textahöfundur Þorsteinn. Hæ. Hei, hvað heldur þú hafið samið marga texta, við þetta þannig við hug bara hér nú? Ég fekk útskriftum daginn upp á 364 stykki og þar af held ég að séu svona 40 við lög eftir Gunnar, eða ég vil meira. Já. Ég er ekki með á hreinu, það er slatti. Er þetta ekki afkastamesti textahöfundur á Íslandi manni? Já, byggilega. Þú við að vera litað. Já, en hvað hefur þú samið mörg lög að þess? Já. Fyrir einhvað 5 eða 6 árum vorum við 300, þetta ég sé ekki bara svona svipað á steini. Það eru svipið afkvæmt. Þetta er því mikið svona, já. Og svo höfum við Jón Kjell, ef þið hefur starfað vítt og breytt saman. Við höfum starfað saman já. Í hvað? Í tíu ár, ekki? Það þegar nálgast tíu ár, já. Mikið bralla saman. En þetta er fínn hópur sem verið þér. Marga nætur fram á. Marga kaffibólla. Marga kaffibólla. Já, við höfum mikið starfað saman í hérna, í samtöðu plötur. Já. Annars hérna var ég að hugsa um að því þú varst að sko að fá þessa pöntun þarna á íþróttalagi fyrir Keflavík. Þú samt er reyndar stef þessa þáttar hér. Já. Upphaf stefi sem við heyrum í allan vetur. Þannig að þú ert nú ábyrgu fyrir þessa hluta. En hérna, hvernig semur þetta Gunnar? Kemur þetta sjálfur sér eða vinnur þið best undir pressu og álagi? Já, ég vinn langbest undir pressu. Já. Og eiginlega bara undir pressu. Já. Ef ég er ekki undir pressu þá er ég bara rúleitum. Þannig að þú átt ekki lög á lagir heima? Nei, ég var aldrei lög á lagir. Nei. Hefurðu hérna, eftir að hafa samið svona mörg lög, 300 eða fleiri, finnst þið þú aldrei á neinu stigi verið að endurtaka þig? Vikvann spurning, konar. Já. Mjög vikvann. Nei. Nei. Er eitt? Jú, það kemur fyrir. Aha. Já. Er þú að nóg eftir? Já, það er endalegt að það bulla upp úr sér. Já. Það er alveg furðulegt. Já.
En hérna, ég er nú hugsa sko maður með þessa reynslu sem búinir að vera að semja lög frá því á 7. áratugnum eða svo. Áttu nokkrum erfileikum með að semja svona smell, eitthvað sem er alveg borðliggjandi að verði vinsælt. Kanntu ekki formúluna mjög nákvæmlega? Maður veit svona ýmsleg hluti, maður veit aldrei samt fyrirfram hvort það gengur. Maður heldur bara. Já, svolítið óútreknileg. Algjörlega. Já. En hérna, við munum öll eftir einum smelli, sko, hvað sem þessu líður. Og mér finnst rétt að við ættum að heyra núna tóna. Við ættum að rifja upp lag sem hét og heitir Þú og ég með hljómum. Þetta var nú gott lag. Já, já, þetta er ágætt. Nú sem? Flott, þetta var mjög fínt. Ég gera það reyndar að gefna tilefningunar að hérna rifja þetta upp vegna þess að þetta gerðu þið jú, fjóri strákar frá Keflavík hér á árum áður. Nú er aldinn önnur og nú er það ekki strákar sem koma frá Keflavík, það eru stelpur sem koma frá Keflavík. Nú. Og þær gera þetta svona í dag. Læsilegt hjá stúrkonum hérna. Jó, mjög fínt. Þetta er fínt. Þetta er breyst svolítið hjá þeim. Keflíkingarnir sko, þeir eru alveg stórmerkilegir sko. Já. Eru það komið gestur til viðbótar í þennan stóru hliðin ánum Magnúsi Kjartanssyni, Ólafur Gaukur gjörðu svo vel. Já, já. Blessað. Blessaður sæll og velkominn. Sælbert, komið þið sæl. Mér fannst rétt að kalla Ólafur Gaukur á okkar fund á þessu stigi. Vegna þess að nú erum við að byrja að rifja blíðina tíð og ef ég veit rétt þá fóruð þið fjórmenningar á fund Ólafs Gauks í upphafi hljómaferils og báðuð hann að semja texta, ekki satt Gunnar? Jú, þetta er rétt. Já, hvaða texta voru þetta? Skunduðum á fund Ólafs og báðum hann í hérna bláu augun þín. Já, var það ekki fyrst eða hvað? Jú, það var fyrst. Og fyrstu kossin? Ég man ekki hvaða röð þetta var sko, nei. En einhvern veginn var það þannig. Já. Hvernig list er á þessa ungu stráka sem komið til þeim frá Keflavík? Mér list... Ekki kurtið sér? Nokkur vel og þá. Það hafði verið skömmu áður að við vorum að spila held í bara Glumbæ. Þá gekk inn allt í einu milli laga röð af óskaplega ungum mönnum með óskaplega mikið hár.
og Svanlindur hnýtti mjög að þetta eru strákarnir sem að þarna einhver var að segja eitthvað og einhver hafði minnst á og það var að fyrsta sinns ég sá það. Síðan sá ég þá þegar sem við skunduð á fundminn og komum allir fjórir til að byrja um texta. Það skipti engum tónum, það var ekki hægt að segja nei. Nei. Hvernig veist þér að var ræst úr þessum drengjum? Já, ég er svona að ræst á því. Ég sé ekki betur en að það er ræst mjög vel úr þeim. Það var svolítið gaman að heyra frá þér, Ólafur, svona reyndari og þroskaðri manni í bransanum heldur en þeir sem hér sitja eru. Hvernig þú metur stöðu Gunnars Þórðarsonar í dag? Ef við hælum dreifur hlutir? Það var einhvern stór spurning. Já, já. Þú sagði þér þetta þegar ég spurði þig aðeins í símanum daginn, þá sagði þú þá bentir mér svona réttilega á sko að það hefði nú verið tónlistasaga á Íslandi áður en Gunnar Þórðarson kom til. Jú, eitthvað skeiði áður sko. Mönnum sést oft yfir það, haldi alltaf að byrjaði með sjálfum sér. En það var eitthvað talsvert sem skeiði áður, já, já. En eins og ég sagði þér um daginn þá er náttúrulega, sko, vil ég ekki vera að meta það, sko, frá neinu músíkölsku vísindalegu sjónarmiði hvernig staða hans er í dag, en við vitum það öll að hann er náttúrulega mjög gildur stofn, sko, ef við getum sagt sem svo, í rjóðri, hérna, léttara tónlistar á Íslandi. Afar gildur, sko. Ef við ekki þakka Ólafi kærlega fyrir innlitið og á þessu... Það er þetta díóðalegar. Já. Og á þessu stigi væri kannski rétt að hérna að rifja upp nokkur þeirra laga sem Hljómar gerðu svo vinsæl þarna í eina tíð. Leið og við kíkjum í gömul myndaalbum frá þessum tíma. Guð minn góður. Fyrsta kossinn, ég kýstur hjá það langar. Bláu augun lín, blika djúp og skæ. Gefðu með blíðu þínar, hey! Eitt appelsins draumur, ber að ná á braut. Hringdu, þér verður ein mynd af því hringdu. Ilja manni nú í hjartarætur, eða hvað? Ekki það, já. Heldur betur. Jú, maður er eitthvað tíma að dansa, eða eitthvað að þessu. Já. Það er eitthvað hjónaböndum orðið tínu til þessu guðnum. Jú, við vorum bara í því, við vorum eins og fleiri. Hjónabands... Miðlun? Já. Þú sagði hvað það betur ábyrða á það. Já, já. Hallar þér aldrei aftur Gunnar og rifjar upp liðina tíð svona og hlýjar þér við þetta. Hvað allt þetta fólk sé að gera sem að gift þig? Já. Nei, ég gerði það nú ekki. Hvað allt þér að gera nú? Þú gerir það ekki? Nei, ég afskaplega sjaldan, ég vildi gera það aldrei. Ég svona, 1966, hvað var ég að gera þá? Hlustar á þessa tónlist þín eftir mig? Nei, ég á ekki þess að plötur eins og. Nei, það finnst mér aldrei merkilega. Þú átt, sko, ef maður kemur til þín og byður myndir eða plötur, eins og þú segir Helgi, þá er ekkert til á þínum bæ. Ég hef ekki verið, ég veit að sumi finna minn eiga þetta. Já. Og ef ég þarf þá, get ég farið í það. Gunnar hugsaður, sko, svipa á Steingrímur Hermannsson og Davíð Oddsson og þeir eru löngu hættir að fást við úrklippu bækurnar. Það er skamsett fyrir það. Rúnar hefur verið miklu dullari við þetta. Ég komst í feitt hjá honum. Þetta byrjaði nú hjá mömmu í sambandi við þessa upplýsingaöflun. Og Elling var líka mjög segur við þetta, sko. Já. Pabbi þinn að reynda sig eitthvað. Já, ég veist þér ekki. Nei.
Svo er alltaf sko, ef allt þrýtur, þá er til örugg heimild um hljóma. Og það er saga hljóma sem var þótti ástæði til að skrá strax 1969. Og það er dálítið skemmtileg lesning. Ómar Vald. Það var Ómar Valdimarsson blaðamaður þáverandi sem skrifaði þessa sögu. Og mér fannst mér rétt að fá Ómar Valdimarsson til að rifja upp svona liðna tíð. Hvernig þessu var öllu sem hann háttað, hversu frægir hljómar voru í raun og veru? Hljómar voru alveg ofboðslega frægir. Og ég efast að nokkur fyrirbæri Íslandi geta aftur á því að frekt og hljómarnir voru á sínum tíma. Gunnar Þórðarson var auðvitað frægastur allra, hann var líka lagasmiðurinn í hljómsveitinni og það þótti jafnvel ennþá fínna og merkilegri þá daga en það þykir í dag að geta búið til lög. Og það að hann gat búið til lög sannaði fyrir fólki, pabba og mömmu og þeim, að hljómar voru ekki bara háværir. En það hafði sjálfsagt ekki verið háværir miðað við það sem að þekkir í dag. Svo bjó Gunnar til þessa yndislegu klassíkar á borð við fyrsta kossinn og bláu augun og þú og ég og fleiri. Og hljómarnir voru byrjaðir fyrir daga sjónvarsins og í upphafinu gaf það stöku bítli, það voru allir kallaðir bítlar sem að ekki voru með briljantingreislu, það gaf stöku bítli inn úr bústæðakverfið utan á landijafnvel tækifæri til að þykjast vera þessi eða hinn í hljómum og það var allt ekki gott og gilt í stutta stund, klukkutíma kannski. En það leið mjög stuttu tími þangað til að voru orðnir frægir allt land. Það þekktu allir, karlar og konur og ungabörn og gamalmenni. Og ég man að þegar ég hef verið svona 14-15 ára, að þá fór það eins og eldur í sínu skólan ef einhver hafði séð þessum frægu keflavíkubíllum bregða fyrir í bænum. Og þessi lánsami, þessi á heppni var alltaf því tekin í guðatölu í kortir. Nú, hljómarnir líklega eins og öll önnur goða æskunar á hverjum tíma höfðu yfir sér einhvers konar ljóma. Þeir voru eiginlega næsti bær við bítlana og Stones. Mér finnst þetta að segja mest að furða hvað Gunnar Þórðarson og félagar hans hafa sloppið lítið skattaði frá því hafa verið svona ofboðslega frægir. Gunnar, styrkti þessi frægði fyrir ekki neitt? Nei, ég held ekki. Við vorum svona... Þetta var sko... Þegar þetta byrjaði, við höfðum svo, eins og Ómar segir, ofboðslega frægir á stuttum tíma, við höfðum svo lítið fyrir því. Já. Það kom. Já. Við skildum þetta ekki að því vorum alveg eins og, hvað er að skeiði með þarna? Við höfðum voru lítið fyrir því. Já, já. Helgi, hvernig manst þú eftir þessu, þannig á þessum tíma? Ég man bara voða lítið eftir þessu, þetta sem að Ómar er að rifja upp, þetta var í Réttarholtinu og þessi frægð var ekki beint eins mikil í Kópavoginu, ég veit ekki akkur, jú. En það var bara því að Ríó hafa verið að byrja það. Já, ég veit ekki kannski að já, þeir hafa verið að það var svona, já, verið að hasla sér völl. Nei, en allt í frá. En ég man að sjálfsögðu eftir þessu, ég held að það sem megi heldur ekki gleyma því að sko það var gríðarlegur haus á bak við þetta allt saman Ámundi Ámundarsson sem kyrði þessa hljómagrúpu áfram alveg eins og vitlaus maður og eins og hann gerir aldrei í flokkinn í dag og hérna tókst að gera mikið kraftaverk úr þessu. Já. Það má ekki gleyma hans hljóta. Það má ekki gleyma Ámunda. Nei, þessum mjög duglegur. Harður. Annars væri, við langar aldrei að heyra frá honum Þorsteini Eggertssyni svona hann við stundum lýsti fyrir mér hvernig Gunnar Þórðarson var í Keflavík á þessum árum. Hvernig var það, Þorsteinn? Já, ég þekkti hann nú ekki mjög mikið, þannig að hann er töluvert mikið yngri og var bara svona smá gutti þegar ég var byrjaður í bransanum. En það var töluvert sjoppumenning í Keflavík á þessum tíma. Ja. Fólk hékk inn á annað einhver kaffihúsum eða sjoppum og svona. Og hann virkaði á mig sem svona ískaldur töffari. sem að komið setan til þess að finna það út að það sem margir hélt að hann væri feiminn og svoleiðis er bara vitleysa, hann er bara svona rólegur í eðli sínu. Það var svona eins og Clint Eastwood, hann gat mælt fólk upp úr og niður og hérna og verið bara það sem maður heitir á góðri keflavísku, cool. Helgi hefur reyndt að halda þig fram og þú sért ekki þetta ljúmenni Gunnar sem að... Þetta er gott að Þorsteinn dró þetta upp hérna því að fólk, þjóðin öll heldur að Gunnar Þórðarson sé mjög inn í sig og svona þessi feimni til baka maður einhver.
Það er tómvitt. Það mestir mig líka. Já, við vitum það sem til þekkjum að það er mjög svo. En það móðina sagði þetta hér í upphafi strax og tók á okkur orðið að það er mjög skapstótt. Já, enda verða menn áttúrulega að hafa skap til þess að geta verið listamenn. Enda heyrið þið það sko að Helgi er alveg að brotna undan þessu. Það er alveg að kikna undan þessu. Svo við höldum áfram, þá hérna, mér langaði að rifja upp, Gunnar, við vorum eins og að tala það. Þú varst að svona gera mig grein fyrir því hvað bítlarnir breyttu í raun og veru miklu fyrir ykkur þessa stráka á þessum árum. Þú varst að segja mér að ef þeir hefði ekki komið til, þá hefur þú sennilega, ég kannski aldrei farið að semja tónlist. Þá hefði hann kannski orðið lagt í hugsið. Já. Hverju breyttu þeir svo? Það breytti öllu fyrir mig. Já. Já, maður verður náttúrulega sko 15-16 ára óráðinn hvað maður ætlaði að gera í lífinu. Og þegar ég fann það að ég gat þarna aðeins, þá dauðhélt ég í það. Og sko, það kom mér líka óvart að ég gat svona farið, ég fattaði kannski svona einhvern grunn í músík. En hafði það tíðkast á þér þá? Sem að svona, ég gat notfærnir. Já. Hafið það tíðkast áður að menn bæði semdu músík og spilu eða? Nei, á þessum tíma varstu annarkoll hljófarleikari eða þú varst lagaföndur. Það sko, var alveg skil hérna á milli. Þess að náttúrulega með tilkoma bílana þá semdu þeir sína einn músík og maður hugsaði, okkur ekki prófa það. Og við stóð. Og við stóð, já. Var þið eitthvað svona kannski samruni höfunda og flytjenda? Já, já. En hérna, svo við brjótum þetta upp, við fórum í ferðalag á dögunum Gunnar Þórðarson, massi til því. Já, við fórum til Keflavíkur saman og hérna komumst að því að menn eru ekki alveg búnir að gleyma hljómum. Því að hérna, herbergið hans Rúnars Júlíussonar er, já, það hefur bara ekki verið málað í 30 ár eða svo. Veggirnir eru þar enn, með öllu ykkar veggja gróti frá þessum árum. Og þar bara stendur á veggjónum hvað hljómar þessir ungu strákar voru að hugsa þegar þeir voru að byrja að spila fyrsta kossinn og þessi lög. Við fengum að fara þarna niður í kjallara. Ég var rifjað upp. Gjörðu það. Þetta er svo að ferða þinna í tíma. Hvað er langt séð að komst í gæði? Ég held 25 ár. Og hvað er langt séð að þið voruð að króta þetta hér á veggina? Það var unglingar, 15, 16, 17 ár. Ég held ekki að ég hefði skrifað hérna hvert fór afi. Hvers vegna afar? Þetta er einhverjum sem var í gelgiskeiði, veist það var það. Fyrstu skrifin er hérna og við æfðum hérna mikið. Þegar að hljóma fór á stað og þá æfðum við hérna sko allar raddir. Við gerðum það eitthvað, við sungum, æfðum allar raddir inn á segulband áður sem við fórum í stúdíó og það gerum við. Þeir ekki þess að fyrir ykkur þú kemur hingað inn aftur núna? Bara að gæsa hann. Það verður ekki tengt að mála eða herpa ekki? Ég veit það ekki, við hefum ekkert pælt í þessu neitt. Það var svo ungur þetta var. Já, þið eru ekki svona... Við mann ekkert eftir þessu neitt. Ekki hljóma æðinu? Nei. Þannig að því svona ykkur finnst þetta ekkert sérstaklega verðmætt kannski? Ég veit það ekki hvað ég að segja. Jú, sjálfsagt er þetta. Heldurðu að þið eigi eftir að mála yfir þetta? Maður veit aldrei.
Ef við leggjumst hér á eitt, kemur það ekki til greina að opna bara hljómasefni í herbygginu? Tíminn verður bara leiðið það Elías. Þetta var kona sem býr þarna í húsinu núna og á þetta herbyggi. Já, já. Þarf ekki að venda þetta, góðu menn? Nei. Þetta er komið á víti. Þannig að við geymum það þar bara. Já, Ég hérna, maður fyrir að velta því fyrir sér, er hérna, stundum að menn tala um það, hvort það væri ekki tímabært að þessar gömnu hljómsveitir, hljómar og fleiri spiluðu eitthvað aftur. Er eitthvað möguleiki að því að þið myndu koma saman fram aftur? Það geta alveg verið, við höfum gaman að því. Já, er ekki útilokað? Það má aldrei segja það. Nei, hafið þið bollalagt þetta eitthvað, Rúnar? Við höfum bollalagt þetta, já, það er ekki komið lengra það. Nei. Margar beiðinir? Nei, það var nú ekki myndat, já, ein og ein svona. Við ýmis tækifæri. Ekki nema ámyndi kallið og úrpa. Já. Við höfum komið fram í söngbók Gunnars. Já. Á Broadway. Nú vantar ámynda, sko. Já, þetta er drífa hættu. Já. Bensín. Ámynd og bensín. Já. Ég man alltaf eftir einu skemmtilegu kommenti frá ámynda. Já. Hann var alltaf í miðasölunni hjá hljómum. Svo vildi hann fara að gá hvernig gengi á dansleiknum. Hann sagðist hann alltaf hafa bara kíkt á lappirnar á Gunnari svona þegar það var svona kortir eftir að balli eitthvað svo beis. Þá kíkti Ámynd á lappirnar á Gunnari og ef hann sá að Gunni tók tvö skref áfram þá vissi hann að það var alltaf orðið sjóðandi vitlust í húsinu. Þetta var bara þetta venjulega eina skref áfram sko í mikrofónin til að syngja og eitt aftur á bak. Það var alveg hefð sko fyrir því. Og ef hann skildi nú skella sér tvö skref sko þá mátti reikna með að Rúna væri komin upp í ljósakrónu. Og svo annað fleiri eftir því. Mér dettur í hug hérna, Vagi, þegar þú ert að tala um þetta að menn Keflavík hefur nú sennilega komist á kortið endanlega fyrir tilstilli hljóma. Þá ekki væri vegna annars. Já, það komst allavega hana í faxa, Keflavík komst í faxa út af hljómum, ég man eftir því. Já. En hérna var Keflavík þessi mekka tónlistarinnar sem að menn vildu vera að láta? Já, bara vera að finna svörun við Liverpool. Já, hljómar komum frá Keflavík og bíllandi komum frá Liverpool. Já, var það ekki. Ég tók alltaf svo þess. Það voru mikið af hljómsveitum hann í gangi á þessu tíma, óvenju mikið. Það voru alveg alltaf upp í 7 eða 10 hljómsveitir til hann sem voru að æfa sko. Það voru koma alltaf land. Er Keflavík Englands þannig að við þurftum að standa um það? Ég hef þá aðra kenningu um hérna að hverju Keflvíkingar hafa kannski, jú, verið áberandi á vettvangi letratónlistar. Frekar en þungrar. Já, já, og sem er? Ég held að það sé bara til dæmis eins og með Gunnar, hvað maðurinn er mikið dugnaðarforkur og hérna tilbúin að vinna, hanga yfir því sem þarf að hanga yfir. Hann mæti fyrstur og fyrir síðastur heim, á meðan að kaupmannsinir úr Reykjavík verða að fara í te til ömmu og megir ekki fara að seinna sofa en ellefu. Þetta skrifar þú undir, Gunnar? Þegar að stjörnurnar fara heim ekki, þú þekkir það líka. Þá vinnum við áfram. En hérna, það var svo algengt þetta sko hérna í gamla daga sko að Reykvíkingarnir þeir máttu kaupa sér hljóðfæri og verið í bílahljómsveit þanga til að þeir kæmi í Vestló eitthvað svoleiðis. Þá fengu þeir þetta út á loforð að þeir myndu að hætta. Til hvað nefnum? Já, þegar þeir væri komnir í þennan bekk í Vestló eða að stúdentsprófi eða eitthvað svoleiðis. Þá var það loforð sko, þá var það selja orgelið og gítarinn og magnarann og verða að því sem að Gunnar var aldrei læknir. Þetta er í huga að við ljúkum allavega hljóma umræðinni hér og nú með því að hérna athuga sko hvað ungir krakkar á þessum aldri sem að dýrkuðu hljóma á sama aldri og þeir voru sem dýrkuðu hljóma fyrir 25 árum eða eitthvað svo leis vita um þessa hljómsveit í dag. Ég fór út á götu og ég spurði unglinga hverjir voru hljómar. Hverjir voru hljómar? Það var eitthvað hljómsveit. Er það nokkuð meira um hana? Nei, hljómar. Ég veit það ekki. Hljómar, það eru ekki úr Keflavík. Já. Hverjir voru hljómar? Veit það ekki. Hverjir voru hljómar? Hljómar. Ég hugmyndu það. Ég veit það ekki. Það er ekki eitthvað hljómsveit í Keflavík? Ætlaði ekki verið eitthvað hljómsveitinn?
Það stráðum hvað að ljósið? Nei. Það var, það voru íslensku bílarnir. Ok. Bókmyndafræðingur. Bókmyndafræðingur. Eigum við það bara ekki að fara yfir í alltaf aðra salma? Jú. Ég var eins og maður hérna, mér langar svo að spyrja þig, hvers konar tónlist hlustar það á þegar þú ert svona einn og út af fyrir þig og vilt hlusta á eitthvað gott? Ég hlusta klassíska músík mikið. Já, áttu? Að vissu, ég hlusta ekki mikið á músík. Ég vinn það mikið við það. Að þegar ég er í frí, þá er ég ekki mikið, þá er ég ekki ennþá aðalög. En þegar ég hlusta, þá hlusta ég á klassíska músík. Ég fer alltaf, ég er áskrifandi á symfónitónleikum, ég fer þangað til að slappa af. Ég slappa mér sér svo mikið aðstundum að ég sofna. Það verður eftir því hvað spennandi er. Hefur þið hérna samið eitthvað fyrir symfóni einhvern tíma? Já, ýmislegt svona í bókaðnum, sko, ekki sem þeir hafa flutt. Ég hef samið fyrir strengja, sveit, stóra. Og svona, ég vona að verði meira eitthvað í þá ótt. Já. Já, mér skammar að því. Já. Hvaða hérna tónskáld svona heillaði mest og hafa heillaði mest í gegnum tíðina? Mitt fyrsta uppáhald tónskáld var Burt Bacharach. Og ég held að hann sé það ennþá, svona í lyktageiranum. Er eitthvað sérstök lög sem að... Já, bara flest lögina sem er svo, hérna, ég þekki það yfirleitt ef að ég heyri lag í útvarpinu að þetta er hann. Hann sko er alveg sérstakur, með sérstakann stíl. Já. Og semur mjög fín lög. Það er betur í hug að því við erum að tala um þetta sko að að svona maður hefur á tilfinningunum og þú var svolítið gaman á svona töluvert unninni tónlist, samanber hljóma. Já. Þú raddaðir það pínlítið. Já. Hvaða áhrif voru það helst? Það var frá Beach Boys og svona amerísku raddasengurum, sko. Jafnvel Four Freshmen. Það heillaði mig, raddaður söngur. Hvernig tónlist finnst þér skemmtilegast að semja? Mér dettur í hug, þú semur stef fyrir auglýsingar, þú semur söngleiki, þú semur kvikmyndatónlist. Hvar er skemmtilegast að bera niður fyrir þig? Mér finnst mest gaman ef ég get samið eða lamið saman góða ballið. Það er ekki oft sem það tekst, en ef það tekst þá er ég áskap lána með það. Já. Áttu ykkur svona uppáhaldslög sjálfur af þeim sem þú hefur samið? Er eitthvað sem það er svona sérstaklega lítil, sérstaklega ánægði? Það er svona þitt fyrsta bros, vetrasól. Það er svona 10 önnur sko sem að mér finnst svona best af því sem ég hef samið. Mm. Svona 100 sem að finnst ekki. Sem finnst ekki sérstaklega góð? Sem að líka samt eftir því að blötu? Já. Erum við að byrja nokkuð að telja? Nei. Hvað ertu lengi að semja lag? Það er svona sko að semja lög, þetta er svo lokaður heimur fyrir svona, öllum þorra manna sem maður ekki hefur svona innsýn í tónlistina. Hvað ertu lengi að semja? Ég vil eftir það fljótt. Já. En á milli er... Ég hef síðan semja lag á, allavega ekki verið svona 20 mínútur eitthvað svoleiðis, frá Kambabrún út að Hotel Selfoss. Eða þarna, hvað heitir það, já, út á Hotel Selfoss. Það var komið svona viðlag upp á kömbum einhvers staðar og hann var búinn að setja þetta saman þegar hann kom niður að Hotel Selfossi og þetta er komið út á plötu í dag, þetta lag. Hann er eldsnöggur að þessu. Hvaða lag er þetta, Helgi? Það heitir með fulla lest og er svona sjómanna vals, sem steinlá. Já. Ég var alveg viss um að hann hefur oft verið miklu fljótari en það. Já. Það er nú stundu sagt sko að Gunni sé ekki nema 1,5 mínútu að semja 3 mínútna lag. En það er nú svona endurtekningamerkin, þau er bjarg oft. Já, það er bara það. Þetta er tímsu. Við langar að spyrja að veittur þetta hérna, annað. Þú varst svona fyrsti rokk tónlistamaðurinn á Íslandi sem fékkst útlita listamannalaunum. Það var 1975. Hverju heldur þessi viðurkenning hafi breytt? Fyrir þig og rokk tónlistamenn á Íslandi, breytti þetta mikið? Breytti nákvæmlega ekki neinu. Nei. Ekki fjárhagslega? Ekki fjárhagslega, ekki neitt mat, ég veit það ekki. Ég fann ekki fyrir því.
Svona, en þá erum við svona eins og Jakob segir horkerlingar. Nei, það er ekki rétt, það er ekki rétt. Á þessum tíma var þetta nú svona kannski jú, viðurkenning frá sko ráðamönnum á að þetta væri jú eitthvað sem að myndi ekki hætt um jólin eins og Rakarinn sagði um haustið. Þegar maður kom úr hérna kom loðin út úr sumri og mamma gat logið mann til Rakarans að þá mann ég eftir því hann sagði sko blessaði Maggi minn, ég láttu mig bara klippa þér stutt, þetta eru hvað sem er búið um jólin. Og hérna, þetta var svona viðurkenning á því, þetta væri eitthvað. Og ég er alveg viss um það bæði Gunnar og fleiri sem hafa fengið þessi laun, það hafi verið viðurkenning á því. Aftur á móti, ef maður fer að stúdera það eitthvað núna, kannski undan það er 5 ár, þá hefur lítið skeið að menn úr þessum geira hafi fengið eitthvað svona viðurkenningu sem er svolítið sín. Sko þetta er 20 ár síðan held ég og þetta er ekkert. Ég finnst þetta að þetta var, ég leit svolítið að þetta verið svona fyrir bransan sko. Já. Gunnar, ég ætla að brjóta þessa umræðu snarlega upp, það eru menn sem bíða hér. Það eru gestir í viðbót, þeir eru á vegum að Helga Péturssonar. Helgi, einu sinni var Ríó trí og nú er bara Ríó kvartet eða hvað heitir þetta? Það er voðalega mikið á reiki, það er bara eftir því svona hvað menn er að gera. En að grunnurinn að þessu eru þó þrír menn sem að ég held nú að sé svona skipreika Írar sem að upplagi, sem að Gunnar hefur sem betur fer séða umur á í gegnum árin og slípa til og laga því að við erum þekktir fyrir grófan skriðdrekarithma og svona einmitt þennan túpubassaleik sem að þótt að sem er mjög skemmtilegt og ég var að segja það að einhver bara vingjarlegustu orð sem Gunnar hefur sagt um mig sem að mér finnst nú eins og þetta kannski alltaf snýst upp í það er það að Helgi er nú kannski ekki mikið bassaleikari en þessi tónar sem að spilast þeir eru þó nokkur réttir. Það finnst mér, þetta er einhver mesta hól sem ég fengi. Gunnar kann að örfa fólk. Ég verð nú að segja þér eitthvað ekki, ég leit konuna að fá bílinn og kom hérna upp til leigubíl og leigubílstjórinn segir við mig, heyrðu, ég held ég hefði nú svona dóldið vita músík, en segðu mér eitt, kann hann Helgi eitthvað á bassan? Ég sagði, já Helgi, já, hann er ekkert að flýka þér. Hann er mjög öruggur. Það er mjög vel varðveitt leyndarmál hvað Gunnar hefur leikið af bassa. En Helgi, hvað er Ríó án Gunnars? Það er sára lítið og að vísu það er svona grunnur einhver sem að var orðið til áður en hann kom til sögunar en síðan þá höfum við notið félagsskapa hans auðvitað og leiðsagnar og einmitt fengið að bara súpa af þeim visku brunni sem liggur í hans tónlist. Eigum við ekki að hérna, Helgi, eigum við ekki að kalla félaga þína hérna inn? Mér finnst það. Og nú sýnið Gunnar og sannið hvað við getið. Nú vorum við hugsa um að eyðileggja eitt lag. Ó, elsku Gunni. Já, já, það er lögin sem þú ætlaðir að vera búin að semja fyrir næstu plötu. Ég vonum sem að eyðileggja fyrir hann eða bara gera mjög dæmigerðan hlut, er ekki? Hann er búinn að biðja okkur um það í öll þessi ár frá því að 1969 hann kom og fór að vinna með okkur. Hann beðið um að koma og gerði það. Hvenær ætti að sýna blá augun þín, strákar? Aha. Nú. Kannast þú ekki við þessa bónu? Nei. Þetta var þegar að Gunnar hérna var tæltur úr trúbrot yfir í Ríó út á einhverja Ameríkuferð. Það er passið. Eigum að heyra? Ölvar. Það er maður að prófa það. Blá augun þín líka djúp og skær, lýsa leiðina mína, líkt og stjörnur tvær, þó að líki leið, mínum langan veð, aldrei augnana þér. Eldi meini ég
Þetta er stuðið bara erfiði. Nokkra tóna. Nokkra tóna, já, allir með. Þau minn á fjallavötnin fagur lá. Fegur þá, einn ég á. Láu augun þín, líka djúp og skær, lýsa leiðina. Lýsa leiðina mína, líkt og stjörnur tvær. Þetta var alveg meira. Það er ekki að spyrja það. Takk okkur kjærlega fyrir komuna. Já, það var ekki. Aðeins hérna í lokin, sko, að því varst að tala um hann, sko, hvaða tónskáldan hefði gaman að. Já. Ég heyrði það ekki alveg, en einu sinni vorum við að sátum saman eftir að vera búin að spila og syngja svolítið fram yndi nóttu. Já. Síðasta sem hann sagði áður en hann lygndi aftur augunum og sofnaði, Mahler er minn maður. Gunnar, er ekki rétt að við snúum okkur að þessa Björgvini Halldórssyni? Jó. Þegar við unnið svo mikið saman. Já, við mikið brallar. Margt gott komið út úr því. Já, já, það er fínt að vinna með Björgvini. Af hverju er svona gott að vinna með Björgvini? Hann er bara svo organiseraður, góður söngvarinn alltaf. Já. Tekur þetta alvarlega. Já. Er öruggur. Já. Sem að, er svona, já, hann er svo sjóaður, sko. Já, akkurat. Og fínt, og líka góður vinur minn í gegnum árin. Já, hann syngur lista vel næsta lag sem að sjálfsögur eftir þig. Það heitir Hafið og þetta lag mætti nú bara heyrast miklu oftar. Hefur að heyra það? Skulum heyra það. Oh.
Þetta var óskaplega fallið lagunni. Já, þetta er Nú þarna var texti eftir Ólaf Hauk Símonarsson. Já. Og því að honum bara allan tölum við saman. Góða texti, já. Ef ekki að kalla hann Ólaf Hauk inn til okkar. Ólafur gerir mig betri en ég er. Það er nefnilega það. Gerðu svo vel, Ólafur Haukur. Velkomin. Fáðu sæti þetta við liðin honum Magnúsi Kjartanssyni. Hann tekur aðalega móti gestum hérna fyrir okkur. Já, hérna, þið voru nú saman síðast á Köldum Klaka, bókstaflega, Ólafur og Gunnar. Já. Fórum í gegnum það allt saman. Þið fóru í gegnum það, söngleikinn. Já. Hvernig hérna er ykkar samstarfi háttað? Nú hérna, eru textarnir komnir fyrst eða fæðist tónlistin fyrst? Hvernig gerist þetta, Ólafur? Já, það er nú með ýmsu móti, sko. Já, með tvennu móti. Annarkvort geri ég textna fyrst og Gunnar síðan smíðar lag við eða þá ég, það sem að veku mér ávalt troll, ég fæ hérna segur bland frá Gunnari og er beðin að setja orðið sem að getur verið býsnastrembið og er reyndar því erfiðara sem lagið er betra. Og þess vegna vil ég helst alls ekki fá góð lög frá Gunnari. En ég get nú opinberið það hérna að bestu lögin sem að ég hef fengið frá honum hafa haldið fyrir mér vöku ekki dögum saman, heldur nóttum saman vegna þess að í rauninni held ég að þau hafa í sér þau gæði að það er ekki hægt að láta þau frá sér nema með þokkalega góðum texta. Mm-hmm. Ég hef ekki samvisku til þess allavega. Hvenær hérna má eiga von á meira samstarfi? Já, sko, hann sleppur ekki frá mér. Komin í kóngulóður. Þú búið að fastur á þann? Já, já. Eigðu vonaði að gera annan söngleik? Já, vonaði. Já, er ekkert erfitt að gera söngleik á Íslandi? Jú, það er nánast ómögulegt. eins og margt annað sem Íslendingar taka sig fyrir endur. Það sem mér langar nú svolítið að vita, hvernig hérna, Ólafur, að þú þekki Gunnar orðið býsna vel, hvernig er hann í samstarfi? Gunnar er hérna mjög ljúfur svona á yfirborðinu og hefur komið fram í þessum þætti að þá er hann undir niðri eða er hann skapmaður og en hann hefur lagað því að virkja sitt skap á jákvæðan hátt. Já, og mér sýnist að hérna hann er afburða verkstjóri. Ég hef aldrei lent í neinum illendum við hann en hérna en ég vildi ekki endilega lenda í því. Þú lýstir í fyrir mér um daginn hvað gerðist þegar það reyðist. Já, það er, ég tekið því að þá verður hann allt í einu mjög vel talandi og hérna rennur upp úr honum alveg án fyrirstöðu og hérna þá vantar ekki upp á það að hann geti haldið mergið að ræður. Það er nefnilega það. En hérna, mér finnst eitt af því allra fallegasta sem að eftir ykkar samvinnu liggur, það sé lagið þitt fyrsta bros, Gunnar. Já. Hvernig var það til? Já, hvernig var það til? Já, af hverju samtrúin lagið? Ég held að þetta var nú eitthvað sko, þetta var á skaplega skemmtilegu tímabil í lífi mínu. Að hérna mér var ný fættur sonur með konu minni sem að hérna hefur nú gengið í gegnum súrt og sætt með mér og ég er afskaplega heppinn að hafa fundið og hefur sem sagt gert mér mikið og ég held að það hafi verið svona, ég man ekki hvort ég sagði við þig sko þetta, eða hvort þú bara tókst upp í sjálfni þeirra á hérna. Já, það var að minnst að hvort þá var svona held ég það svona lág nokkur einn í loftinu hvað máli snerist. Mm-hmm. Og þetta var eitt af þessum lögum sem að virkilega vaðist fyrir mér að setja orð við. Og eins og ég lýsti áðan, þá er lagið, það er ekki hægt að láta það frá sér nema maður sér svona þokkalega ánægð með orðin. En þetta tókst mjög vel. Þú fékkst hérna góða hugmynd, Gunnar, á dögunum þegar þetta lag bara á góma. Þú hérna, Pálmi Gunnarsson söng þetta á sínum tíma. Já.
En þið langaði að fá Ólöfu Kolbrúnu Harðardóttur til að spreyta sig að þessu. Já, það var hugsun að það var ætlunin að fá hana til að syngja þetta. Eða það var einhver svona reiki. Á sínum tíma? Já, mm-hmm. Þegar það var að taka upp þessa plötu, Hinn og jörð. Já. Og, en ég fekk hana til að syngja þinn í stúdíói. En það var bara ekki góður tóntegundur. Það nefnilega það. En hún gerði það nú fyrir þennan þátt. Já, hún gerði það. Já, og kom með hérna nýjum manna hóp úr kór Langholtskirkju. Já, já. Og Jón Stefánsson spilar undir. Og ef ekki að heyra þetta, já. Ákaflega fallegt. Gaman er að viðbrúð þín við þessu. Já, þetta var mjög fallegt.
Það var svolítið gaman að hérna, Ólöf Kolbrún sagði að þau hefði stundum reyndar verið beðin að flytja þetta við brúðkaup og við skýrum einhvern tímann að minnsta kosti. Svo hróðurinn er farin að fara víða. Þetta er, það er að líða lokum, Gunnar? Já. Þetta er að vera að búa hjá okkur í kvöld? Það er nú gott. Það er gott? Já. Það verður ekki gengið bara bærilega. Ég held það. Já. En hérna, af því að það hefur nú aðeins svona komið fram í þessum þætti að þú ert kannski ekki þekktastur fyrir að tala mikið, finnst þér ekki gott að geta tjáð því gegnum tónlistina? Jó, jó. Það er alveg yndislegt. En eins og þú segir, sko, sumir eru skemmtikraftar og aðrir eru, sko, ekki skemmtikraftar. Og ég hef aldrei litið mig á mig beint sem skemmtikraft. Það eru bara aðrir í því. Mm-hmm. Og Guð blessi þá. Já, það verða þín loka orð. Já. Við þökkum bara öllum kærlega fyrir þáttúkuna og komuna og sérstaklega þér, Gunnar Þórðarson. Já, lítið þetta minn. Ánægilegt að koma til þeim hérna. Takk að þér. Nú, við verðum hér ekki fyrir en eftir, já, næstu mánuð. Við tökum okkur frí í næsta þætti og það verður þá reyndar síðasti þátturinn okkar. En þú átt loka tónun, Gunnar, lagið sem kemur núna. Það er þitt verk, náttúrulega. Takk fyrir, verið sæll.